Yemono mulikito Job Maange kurwase kaunti ya Nyamira hasoroboti rwasenchira yobo ikirano gotigana nere Job Maange nikobono tukumeno mulikito Ndemo Steven kurwase kaunti ya Kisii nigagotumanyibuna gati y'abamenye kurwase kaunti ya Kisii maiga yokuralirwa bene ananasekero kyobo gavana narati gochoro guchikora kaunti ya Kisii goterase kyama kya ODM ni gati y'abamenye kurwase kaunti ya Kisii bono barure ebiriro byabo nokugani kwabo ekirarati agochiko chaka emirimo yaje norobochi rwasenchira yobekirano ekerogo kyobo gavana ime county ya Kisii nigo kyamererwa amate n'abarundi batanu nabera babwate kirenge yo koira ribagali ya James Ongwae nonye nabo omubuyi ni garo yomo uyurareti kwa Paul Simbarati we kiama kia Orange Democratic Movement ODM namana ni gonko gokera soba cholwa kurwa so mwako namana twanyoriro murayo itoro mokemano naende nare kwira libageri ryo gwakera abantu bonsimbia mana senginti ba motora namana kende gionsi na ntuna tio katia maiga ntugwatogoremero Karara na bwatentire ndi yogotokonya ninta musyofichi besa na bagotokonya cyakire biasara abamenyi be county ya Kisii county namba 45 mbabwata yoko inyora kurwa chi campaign cha Simbarati yento ndatebe omusike gavana yetu Simbarati akorete abakorete amaganda yarama yakagachira alibatabwa chinyumba naende nonye bali barabataka abana batabu chikuru nabari kuba support wanyina kera alinge rugora alida goreti ngo changi alinge abantu kera bakure orwe support gocha nyangu shine chisema cyose cyagusi Simbarati ngendo kyangogeti narigeria ebichane gasi antutana wali gasi ase county ukina kigendo kyamana ataleta ase manifesta na ntwa basara aso mwaka machogu nonyine chimbero ekara bare kuminyoka umutanga niko barororo umuroria Simbarati ni gatiagoria agatiagoria paka agaeta rio gagatanga nengori akabwa noria akarumagega rende umubuya kaboyomo gati yebinto baganetie serikali yenyaye county ya Kisii koborito na muno mochoko imyobo gatagati bwa Bosongo kurigereria ensemo echiparane chinyagitari gati ya magendererande unanje bono mukori gasia ase serikali yetu ase county ya Simbarati tutagete atutemera toroseri stage toroseri binto na intutonyara ase twali chigweta saragia erinde na intutonyara ase sawotogo soka twanyara twende twatamira ase ogo semeria nkoro obuna arati nanyare goikirani chira rueta seme safara ye campaign chiaye imechi bunge kianda chia Kisii gongo geta kurimeano umusike Simbarati gavana yetu kwenda ale koro Bosongo yetu chipara na binde chisukuru amachi na bindubiri na chikotokona ye gavana yetu Simbarati twamura mu yama niga bangete buya kuringana no bokonya ariko achagete gokonya abantu mapema ubwa monoko gachira abantu chinyomba kero yo manyare gotene nanyare kwerwanira erinde karachi kuri obokonyi bonde bwensi anyore nk'umuntu nabwate none kirago cyakiraga Simbarati ni garartiani gubuno mugavana okabero Kisii chitariki ya 25 omutinyo yo 5 na 3 ensemo ya Gusii Stadium Kuripoteri Ndizi TV Elietaliane